Oke ya, ketemu lagi dengan Mianova Komputer. Kali ini kita ada Acer seri E5471, E5471 36WV, Intel Core i3 Gen 4, 2 GB DDR3, HD grafik 4400. Permasalahannya adalah user pengen upgrade RAM, ganti SSD, dan baterai CMOS-nya juga sudah habis, jadi ganti baterai CMOS. Bagaimana caranya? Langsung kita pertama, jangan lupa baterai dilepas. Kita buka seluruh baut yang birungnya. Oke, sudah dibuka semuanya, kita tinggal angkat ya. Kalau yang seri ini bukanya bawah kayaknya. Speaker itu. Oke, selesai terbuka.
bersihkan dulu ya. Ya debu ya, debunya banyak, kita bersihkan dulu. Ya, dari luar sudah dibersihkan. Kita akan, oke, ini slot RAM-nya ada 2, jadi bisa dipakai. Cuman ini yang jadi masalah, baterai SIM nggak pada sisi ini ya, di baliknya. Jadi kita harus bongkar dulu untuk mengganti baterai SIM-nya. Oke, kita bongkar. Ya, baterainya banyak. Jadi kalau hanya membersihkan di sini, kita harus juga bersihkan di sini. Baterainya ini menutupi aliran udara yang dihembuskan sama kipas ini. Nanti kita akan ganti juga ini ya. Greasernya kita ganti. Oke, harusnya saya lepas. Ini extension USB dilepas. Ini DC konektornya. Enakan lepas ini dulu ya. Oke, ini dulu yang lepas kayaknya. Plastiknya ini. Oke. Sini. Oke, sudah terlepas. Kita lepas DC konektornya. Saya malas melepasnya, jadi saya buka gini aja ya. LVDS connector. Ya, ini konektor tombol power on off. Ini N. Ini touchpad. Oke, ini keyboard dan lepas. Oke, sudah. Oke, sudah terlepas ya. Oke, ini baterai simasnya. Oke, baterai simasnya. Sekarang saya bersihkan. Kita lihat baterai simasnya pakai seri apa ya. Ya, coba saya lihat
Oke, baterai Siemens-nya menggunakan ML1220. Nah, artinya apa? Ini baterai Siemens yang rechargeable. Jadi ini baterainya baterai charge ya. Bisa nggak diganti dengan CR? Kalau saya nggak sarankan ya, karena CR itu tidak bisa di-charge. Itu akan jadi masalah kalau kita pakai baterai CR. Karena ini baterainya baterai ml ya di depan. Walaupun ukurannya sama 1220, tapi rasanya akan sangat berbahaya. Mungkin ya, mungkin berbahaya. Saya kurang tahu, tapi ya untuk amannya, ya amannya kita ganti yang setipe. Oke, sudah diganti. Ini baterai lama, ini baterai baru dipasang, sudah dipasang. Ini baterainya ml. Ingat ya, kalau dia ml harus hati-hati karena ml ini baterai charging. Jadi kita harus ganti dengan yang setipe. Kedua, kita bersihkan prosesornya untuk diganti grazernya. Oke, kita pasang thermal komponnya ya. Sebelahnya. Oke. Ya, kita pasang casingnya. Ping. Kita pasang kembali di casingnya, motherboardnya. Oke. Sekarang sesuaikan ya.
kemudian yang ke body satu bagi ini panjang ya. Mungkin yang ini ya. Oke, pasang kabel LVDS nya, kabel fan, ribbon cable yang on off, USB extension ribbon cable, kemudian touchpad ribbon cable. Last one is keyboard. Oke, keyboard oke. Terus antena wifi, oke. Kemudian user ingin nambah RAM, kita buka RAM, kita pasang. Ya, oke. Oke, kita tes dulu ya sebelum kita rakit apakah RAM-nya kompatibel. Oke, supaya tampil layarnya. Oh lupa, ini DC konektornya kita pasang juga. Iya, DC konektor oke. Sekarang kita tes untuk tampil karena tambah RAM ya. Switch on. Oke, tampil ya. Nah, LCD-nya juga rusak. Nanti kita akan ganti ya. Nanti kita akan ganti. Oke, RAM-nya bekerja. Sebentar, coba saya lihat di BIOS. Kita matiin dulu. Kita nyalakan. Oke. Kita lihat. Oh, tidak ada informasi RAM ya.
dengan HDD. Oh, ada nih, total 10.240, artinya 10 giga ya, 8 tambah 2. Oke, benar. Kita shutdown aja dan lanjut ke berikutnya. RAM sudah, tinggal kita tukar harddisk dengan SSD. Oke, kita tukar harddisk dengan SSD. Kita buka sarung lah ya namanya. Kita tukar dengan harddisk 256 GB, brandnya EOTA. Saya tidak di endorse EOTA ya, saya pakai EOTA aja. Terserah mau pakai apa ya, yang penting pilih harddisk SSD yang murah, itu kontrolernya itu ada tahu ya, jadi Anda tinggal cek mereka jual kontrolernya pakai apa. Rata-rata yang baik ya pakai Micron, rata-rata seperti itu. Oke, ini SSD-nya. Bodinya logam ya, logam ya, harusnya akan baik dalam melepaskan panas ya. Oh ya, lagi halo guys, kita pasang ya. Masangnya di keyboard kan? Untuk masangnya di keyboard kan? Bukan, ini kan SSD. Dia pasang di sini. Iya, betul sekali. SSD SSD di sini taruh Oreo. ya. Oke, siap lau. Halo guys. Mana naruh halo guys? Nanti dipasang dulu sarungnya. Oke, sarungnya untuk apa sarungnya? Biar dia untuk apa? kencang, gampang masang. Iya benar itu. Hah? Weight-nya lumayan 420 ya. Read-nya 520, lumayan lah. Yang bagus ya di angka 5 sama ya, 500 dengan 500 biasanya gini gitu. Oke. Pasangkan. Ya. Oke. SSD udah terpasang. Perfect. Kemudian sudah ya, sudah. Kayaknya ini aja. The next is kita pasang casingnya. Casing bawahnya kita pasang. Sudah dibersihkan. Kita konekkan dulu speakernya di depan ya. Ini model
Usahin. Oke, kita pasang. Oke. Kemudian kita pasang videonya. Oke. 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 Sudah ya. Oke. Sudah? Sudah. Kita tinggal saya rapikan dulu. Selanjutnya kita ganti LCD yang pecah tadi ya. Tinggal dibuka. Itu aja. Ya, sederhana ya. Cara bukanya gampang. Ganti LCD. Nah, tapi yang pasti, yang penting ya, kalau ganti LCD itu adalah harus lepas semua tegangan, harus lepas semua voltase. Jangan sampai masih ada voltase. Apa? Biasanya suka lupa cabut baterai. Itu yang bahaya. Kenapa bahaya? Karena di baterai itu standby tegangan 12 volt yang berfungsi untuk sebagai tegangan backlight. Nah, kalau kita kondisi 12 volt, kita melepas atau kita memasang LCD yang baru, soketnya itu kan kita masangnya tidak rapi, miring, 12 voltnya akan nyebrang ke tegangan yang lain sehingga menyebabkan short atau bisa macam-macam hasilnya. Bisa backlightnya hilang, ya. Nah, jadi itu yang paling penting. Kok bisa Hilang dia karena konslet. Oke, sebentar saya ambil dulu ya. Oke, ini LCD penggantinya ya. Ini LCD yang lama. Saya lepas dulu.
konektornya. Hati-hati saja ya. Oke. Oke, sudah terlepas. Kita pindahkan dulu. Kita pasang LCD yang baru. Pasang dulu konektornya. Nah, ini pada saat ini proses krusial. Nah, pada saat kita pasang inilah sering terjadi short kalau kita tidak melepas apa namanya, tegangan baik charger maupun kalau charger baik charger maupun baterai ya. Tapi sebenarnya kalau apa, kalau baterai sih kalau charger jarang ya nggak dilepas, tapi kalau baterai sering kelupaan, apalagi baterai yang berada di dalam, tidak bisa diakses langsung dari luar, jadi harus buka bodi. Nah, itu yang penting sih poinnya kalau ganti apa namanya, ganti LCD apapun ya, mau handphone mau laptop, karena tegangan standby itu nanti akan jadi tegangan backlight. Oke, pasang dulu buatnya kekecilan, obengnya kekecilan, tukar dulu obengnya dengan obeng hadiah. Cukup lah. Oke, kemudian kita pasang framenya. Saya tarik dulu ini sedikit keluar, keluar dari frame ya biar gampang. Saya solusikan dari debu-debu. Jadi kalau kita mengerjain punya konsumen ya, sekalian kita bersihkan ya, sekalian kita bersihkan, bonus lah istilahnya, dibersihin. Tapi juga konsumennya nggak bisa kalau hal-hal yang krusial misalnya apa gitu nggak bisa, ada yang memang harus dikenakan jasa. Kalau cuma bersihin gitu sih ya nggak apa-apa lah, kayak sekali. Tapi kalau hal krusial ya apa, misalnya ganti pasta prosesor. Kenapa ini saya gantikan ya, karena dia sudah banyak ganti hardwarenya, jadi ya sudah saya bonusin, saya free in ganti pasca prosesor. Oke, sudah, kita tes LCD nya, pasang, nyalakan. Oke, LCD nya normal, kita matikan. Jadi begitu ya caranya, ganti LCD, ganti SSD, upgrade RAM, ganti baterai bias, seperti itu. Saya kira cukup segini dulu. Terima kasih sudah menyaksikan video dari Mianova Komputer. Simak terus video dari Mianova Komputer tentang berbagai hal yang berhubungan dengan electronic device, baik handphone, laptop,
printer dan lain-lain. Sampai jumpa.